Kita buka semua. Ini Bu. Ini udah, ini belum ya. Kalender. Katanya sih kalau yang mirip-mirip gitu. Bentar, udah belum ya. Bun. Orang. Aku ada mirip dulu sama Pak Putra. Mungkin dia jodohku. Bahasa Jepang udah, bahasa Belanda juga udah. Nah, sekarang kita belajar bahasa Mandarin yuk. Cara menyebutkan nama-nama negara di Asia dalam bahasa Mandarin. Thai Shipang. Let's go. Indonesia. In short, Yinli, Indonesia, Zhongguo, China, Taiwan, Terus kalau udah semua ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Boleh dilihatin nggak Boleh. waktunya? Terus ini kita lepas. Yang mana? Nih, benar nih. Oh ini. Ini kita tabut. Agak kejauhan ke sana, Dek. Oke. Ini kita tarik. Boleh duduk. Boleh. Aku baru tahu kalau kayak gitu. Tadi putih sekarang pink. Ini udah dilepas. Ini namanya optical drive. Wow, saya baru tahu. Di sini terus kita buka menggunakan apa ya? Tahu dong. Ini nih yang susah nih. Waduh, mana ya? Jangan sampai jatuh, aku pegang. Pakai itu sih grip gitar itu enggak sih? Enggak. Ayah, tangan aku kelihatan. Ayah, tangan aku kelihatan dikit. Tadi. Ya. Lama enggak? Enggak. Ya, susahnya ini. Gimana nih ya? Malah kita belum punya. Itu harus dilepas ya? Ini Dek, tangannya ayah Dek. Jangan tangannya Dek, tangannya ayah ini. Aduh. Udah kukunya sakit. Nanti aja. Pakai apa ya enaknya ya? Pakai ini nih. Bu, pisau buah yang plastik, pisau plastik punya nggak Bu? Pisau plastik. Volumenya didengar. Ih. Kelihatan lagi. Ya. Kelihatan lagi. Ya. Mati dulu sih nggak apa-apa Dek, ini lepas. Matiin dulu aja Dek, sabar. Oke. Udah video kan? Udah. Putih-putih itu apa? Akhirnya kelepas juga ya. Deketan. Wow. Kita lihat belakangnya seperti apa. Wow. Aku baru tahu kalau kayak gini. Mesin. Kotor ya? Pantesan lama ya. Nih. Wow, kayak mesin teknologi masa depan. Ini settingin semua Dek, sini Dek. Sini.
Sini atau sini? Sini ini yang mau kita ganti nih. Oh, Rem. kukira ini. Ini nanti juga kita ganti. Ini kita ganti. Ini tapi nunggu belum datang nih. Ini nanti kita ganti remnya, kita ganti ini. Deng deng. Tapi yang itu nggak apa-apa kan? Apa? Nah itu di atas. Sekarang kita ganti ya. Ayo deh, Iya. setengin sini deh. Cara. Apakah harus dideket? Pakai ke atas. Ini kita buka dulu. Cutter mana cutter? Bu, Cutter. ambilin cutter bu. Kingston. Kingston. Berapa nih? Ini. Kelihatan nggak? Kelihatan. Enggak kelihatan. Nah, terang banget. Ini yang mau kita ganti nih. Terus shooting sini deh. Kita buka menggunakan gunting aja. Ini yang salah kirim kemarin, onlinenya bagus, baik, itunya baik banget. Kita buka. Nah ini posisinya gini, cara bukanya gini, klik ke sana, klik ke sini. Ini nggak boleh kotor loh, ini loh, nggak boleh pegang pakai tangan ini. Aduh. Ini lepasnya. Ini ada apa nih gini? Ini nggak boleh kena tangan ini. Ini bukanya gini, tarik sini, nah, naik. Apa tuh yang kelepas? Posisinya gini ya, yang pendek, jadi ininya seperti ini, nggak boleh kebalik. Nah, Kalau kebalik gimana? balik ya nggak nyala. Nah ini Tinggal dimasang. 4, yang 8 tinggal dipasang. Ceklok, cuk. Nah udah kepasang, udah kan, kepasang kan. Sudah. Sekarang Apa? kita bersihin dulu ininya, kotor-kotoran, mumpung sekalian buka, dibersihin dulu. Coba mau lihat belakangnya apa? Pakai apa ya di sini ya, ini kotorin. Apa yang kotor? Pakai pompa ya. Dulu punya pompa balon itu mana bu? Pompa balon itu loh. Udah 5 menit. Kalian kita bersihin, tapi harusnya nggak boleh pakai tangan ini. Kenapa? Tangan itu kan elektromagnet. Elektromagnet. Pakai baju dong. Nah ini Itu balon ya? mana anginnya kok nggak keluar? Itu balon Oh, ya? ini yang ya muter ya. Wah, keren. Sekalian dibersihin. Kayak pembersih. Ini kotor nih.
sebelum. Besok kita lepas lagi kalau udah datang harddisknya. Sebenarnya harusnya udah datang tapi CAD-nya belum datang. Nah, jadi nanti bisa dipasang. Sini nanti bisa dipasang harddisk lagi. Jadi nanti sini dibeliin casing. Terus ini dipindah sini. Terus yang sini mau diganti dengan itu. Ambilin, Mbak. Di atas meja itu, Mbak, tolong, Mbak. Biar penonton bisa ngeliat. Biar penonton bisa lihat. Nah, ini nanti diganti SSD ini. Itu udah datang, katanya belum. Belum, nanti ada Apa? enclosure. 256. Ini 500 ya. Tapi ini nanti dipindah sini, nanti beliin alat. Ini biar kenceng pokoknya deh. Simpan sini. Terus apa lagi nih? Nggak tahu. Sekarang kita pasang. Mau ngeliat belakangnya apa? Nah. Balik ya. Kita bersihkan. Jadi warna-warni dong. Itu jadi warna-warni Windowsnya. Masa? Pelan-pelan. Besok dilepas lagi soalnya nih. Apalah. Duh. Jangan pecah, kalau pecah beli lagi. Iya deh. Rasanya gampang ya, cukup. Cekrik. Aduh, sini salah lagi. Hitam-hitam Harusnya semua. sini dulu tadinya. Gak apa-apa lah. Delapan, 28, Masih rangganya. 8. Ya, sekarang kita coba kita pasang, nggak usah dipasang semua dulu lah. Iya. Bautnya dipasang. Berapa hari dulu? Dipasang. Ini pasang lagi dulu ya. Nih. Pasang. Cekluk. Udah, baut dulu dah, ini aja dah, ini baut dah. Ini baut lagi. Pasang 4 dulu aja pinggir-pinggir ya. Bisa dilepas lagi soalnya. Iya. Udah 10 menit. Enggak apa-apa deh, 10 menit. Ini kita pasang 4 dulu aja ya. 1, 2, 3, 4. Nyala enggak ya? Kenceng enggak ya? Game yang offline apa, Dede? Punya game offline enggak? Punya. Apa? Minecraft. Minecraft offline deh? Minecraft online dan offline. Kita pasang 5 dulu lah, jumlahnya kan ada 13 nih. Dah, bismillah. Sekarang coba akan kita nyalakan. Coba aja dulu. Taruh sini. Capek. Ini yang mau kita pasang besok. Berdiri terus aku capek. Baterainya masih enggak ya? Masih. Coba kenceng enggak nih? Dari 4 menjadi 8 nih. Nyalanya mana nih ya? Mau kelihatan TV-nya. Kaca. Enggak nyala. Kenceng enggak? Sama aja. Ya, sama aja. Kayaknya sama aja atau nge-lag. Wah, berarti emang ini harus SSD nih. Tunggu itunya basic nih.
Kok lama? Kok masih lama? Ini lebih lama kayaknya. Nggak ketutupan tangan kan, Dek? Enggak. Kan udah diganti kan tadi kan? Iya. Stone 8. Lenovo. Tuh, muter-muternya. Kok masih lama? Apa ini lebih lama ya? Enggak, tunggu dulu. Kayak gini. Api. Lihatin yang muter-muter dulu. Kok ini lebih lama ya? Masih menyesuaikan ini RAM-nya. Matiin dulu. Matiin dulu ya. Iya. Akhirnya dah nyala juga. Setelah berapa menit? Kurasa 9. Kita lihat dulu nanti RAM-nya. Apakah lebih terang? Ini RAM-nya udah 8. Udah 8 GB nih sekarang RAM-nya. Tinggal Minecraft. Ngerti lah. Gimana, Dek? Setelah di-upgrade dari 4 GB menjadi 8 GB, gimana, Dek? Oh, bagus. Bagus banget. Ya, ya bagus. Masih nge-lag nggak? Dikit. Gimana hujannya gimana? Ini hujan. Hujannya kota. Kalau Iya. kemarin sebelum di-upgrade, gimana kalau hujan? Cepet? Sebelum di-upgrade kok, sebelum Oh. Mm-mm. Enggak. Cepet. Malah ngelag kayak gini. Nge-lag ya Iya, dulu ya. Habis itu jalan. Dia Habis jalan. itu hang ya. Enggak hang. Enggak, sebelum di-upgrade kemarin-kemarin. Iya, enggak. Tapi nge-lag ya, berhenti ya. Kalau Aku lari aja cepet. kalau sekarang? Sekarang cepet tuh. Aku lari nih. Aku kontrol. Coba. Tuh. Udah nggak nge-lag lagi ya? Iya dah. Yeay, terima kasih. Ini penyiksaan untuk kelelawar. Lihat.